Chapitre 25. Pour éviter une nouvelle dispute, argument entre le mille-pattes et le ver de terre, James demanda aussitôt à ce dernier, to the worm, « Et toi, de quel instrument joues-tu » ?« Je ne joue d'aucun instrument, mais j'ai un autre don, un don is a gift, un don vraiment extraordinaire, dit le ver de terre, tout illuminé, all lit up or happy. De quel est ce don? Demanda James. Eh bien, dit le ver de terre, la prochaine fois quand tu te trouveras, when you find yourself, dans un champ, field ou dans un jardin, pense à ceci, this. Chaque grain de cette terre où tu marches, chaque petit gros mot, little bit, où tu vois est passé par le corps, has passed through the body, d'un ver de terre. N'est-ce pas merveilleux? Isn't that marvelous? Ce n'est pas possible, dit James. Mon garçon, c'est la vérité. Tu veux dire que tu passes ta vie à avaler de la terre? Are you telling me you spend your whole life inhaling earth, dirt? Et comment? Yes, dit avec fierté le ver de terre. Ça entre par un bout, in one end, pour se ressortir par l'autre, and out the other. Mais pourquoi cela? Why? Comment pourquoi? Do you mean why? Pourquoi avales-tu de la terre? Pour aider les cultivateurs, farmers. Mon travail rend la terre souple, grasse et fertile, makes the earth fertile. Aucun fermier ne pourrait se passer de nous. No farmer can do without us. Si tu veux tout savoir, nous sommes indispensables. We are indispensable. We are completely necessary. Nous sommes terriblement importants. Il est donc normal que les fermiers nous aiment bien. Ils nous préfèrent même aux coccinelles. They even like us more than ladybugs. Tiens, dit James, en se tournant vers la coccinelle, ils vous aiment donc aussi? They also love you. On le dit. Well, people say so, répondit la coccinelle en rougissant, blushing, avec modestie. Et c'est vrai, il paraît que certains cultivateurs nous aiment, it seems or appears as though certain farmers nous aiment tant que ils s'en vont acheter exprès. They love us enough that they go specifically to buy des paquets entiers de coccinelles, entire packages of ladybugs. Une fois rentré, once returned home, il les lâche au milieu des champs. They free them in the middle of the field. Ils sont heureux comme tout. They're happy as pigs quand ils ont des tas de coccinelles dans leurs champs. Mais pourquoi? Demanda James. Parce que nous mangeons tous les vilains bestioles. Because we eat all the harmful insects qui, elles, dévorent la récolte. Devour et récolte the harvest. Nous sommes extrêmement utiles, d'autant plus que nous ne demandons pas un sou, so much more so that we don't ask for un sou, any money, pour les services que nous rendons. Ah, vous êtes merveilleuse, lui dit James. Puis-je vous poser une question? Can I ask you a question? Je t'en prie. Please be my guest. Est-il vrai que on peut voir l'âge d'une coccinelle au nombre de ses taches? You know the age of a ladybug by the number of spots? Mais non, dit la coccinelle. Ce n'est qu'une histoire de bonne femme. Une histoire de bonne femme is an old wives' tale. An old wives' tale is a story that is told to maybe pretend something that isn't true.
Nos taches ne se multiplient pas. Our spots do not grow or do not become more numerous. Bien sûr, il y en a qui viennent au monde avec plus ou moins de taches. We're born with more or less spots, mais ça ne change pas. Le nombre de taches que porte une coccinelle indique seulement. The number of spots indicates only à quelle famille elle appartient, which her family is. Moi, par exemple, comme tu peux voir, je suis une coccinelle à 9 taches. Et j'en suis très heureuse. And I'm happy about that, or proud. C'est très joli d'avoir 9 taches sur le dos. C'est vrai, dit James, en contemplating or thinking about la belle carapace rouge et ses 9 rangs noirs. Une carapace, c'est carapace, ou le coquillage de shell d'un insecte. Par contre, poursuivit la coccinelle, les moins heureuses de mes compagnes, the most unfortunate, n'ont que 2 taches. Imagine un peu, ces coccinelles-là sont très communs, very common or ordinary, vulgaire, vulgar, disgusting et mal élevées, rude, poorly brought up. Il faut bien le dire, to be honest. Mais il y a aussi des coccinelles à 5 taches. Elles sont bien plus jolies que celles qui ne comptent que 2. Much more beautiful than those that only have 2. Mais je les trouve un peu insolentes. But I find them a little bit stubborn. Insolent. Mais sont-elles toutes aussi appréciées? Does everyone like them as much? Oui, répondit la coccinelle, on les aime tous. Everyone likes them. Vous êtes donc tous très aimés des hommes. You're all loved by humans, dit James. Comme c'est bien. Pas moi! Not me! Cria joyeusement, joyfully, le mille-pattes. Je suis un insecte nuisible. I am a harmful insect, et j'en suis fier. And I'm proud of it. Oui, je suis quelqu'un de peu recommandable. I am someone that you wouldn't want. En effet, dit le ver de terre, that's true. Et vous, mademoiselle Araignée, demanda James, vous aime-t-on aussi dans le monde? Do people also love you? Non, hélas, répondit mademoiselle Araignée dans un long et bruyant soupir loud, sigh. On ne m'aime pas du tout, et pourtant je ne fais que de bien. J'attrape des mouches et des moustiques à longueur des journées. Je suis quelqu'un de très convenable. I am somebody very useful. I catch flies and mosquitoes all day. Je n'en doute pas, dit James. On est très injuste pour les araignées. Injuste, unfair. Poursuivit l'araignée, she continued. Il y a 8 jours à peine, barely 8 days ago, ta tante éponge a chassé et chased mon pauvre père par la bande de la baignoire into the drain of the bathtub. Quelle horreur! How awful! S'écria James. J'ai tout observé du coin du plafond, murmura l'araignée. C'était épouvantable. Nous ne l'avons pas plus revu. It was awful. We never saw him again. Revu is to see again. Une grosse larme, a big tear, roula le long de sa joue pour s'écraser, to squish or to land bruyamment sur le sol. Mais est-ce que ça n'apporte pas malheur de tuer une araignée? Pour tes malheurs, to be